Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Nihin cu Mizoram i Central YMA President Pu Hngeta he komhnak in biaruahnak in caan kan rak hmang hna lai. I amah nih khan introduction kha a van ngeih hlan te ah khan keimah nih tlawmpal ka van chim zau deuh lai, ka van chim kau deuh lai i Mizoram ah hin kanmah Lai District bik ah cun YLA kan i ti le cun zatlang bu hna i zohkhenhtu zeizong vialte kha tawlreltu kha an si le cun hika hin Mizoram pumpi ah Central YMA i YMA YMA YLA zong zeizong vialte join vialte i a lu bik khan si ka ti lai cu Central YMA i an president Pu Hngeta nih hin nihin ni cu biaruahnak in kan caan kan rak hmang hna lai i cun annih hi van tlawmh van chim chih ka duhmi cu rian an ṭuannak ram le miphun caah siseh khuatlang ca in an rianṭuannak ah hin zeihmanh lahkhah zong tangka zong khi tlawmpal te hmanh khi a hmu bak lomi khi an si i volunteer in tihin chungkhar he an um ve ko bu tein kan ti lai cu anmah nih an si khawh tawk in ram le miphun ca rianṭuan an tuah caah khan a rak i pemi volunteer taktak i rian a ṭuanmi kha an si ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh le tuah cun amah zong nih khan introduction kha a van ngeih te lai i cun kan biaruahnak kan luh hlan te ah anih hi Laiholh kha a theihthiam lo caah khan Laiholh he Mizo holh he khan caan kan rak hmang hna lai i tlawmpal kha cu ka van ka van leh pah te ko lai i mah ca khan lungsau tein rak kan zoh ding khan in kan in sawm hmasa hna si. A hmasa ber in hun ṭha min pek ruang in kan lawm tak zet a hetiang in komh hun ṭha min pek ruang in chuan introduction i nangmah i in hriattirna maw hetiang introduction kha min neih sak la zawhna kan kal hma in. Ya, so kan te hi ral ngeta kan ya Central YMA President ni lai mek ka nei. Nupui pakhat ka nei a, fa pathum ka nei a. Ka fate hi hmeichhia pakhat a upa ber a ni a, naute mipa pahnih an ni a. Chuan a upa ber hmeichhia chuan pasal a nei tawh a, fa pakhat neiin an awm a. Tichuan ka naute chu tlangval pahnih an la awm a ni. Chu chu kan chhungkaw dinhmun chu a ni a, Amen ah kan awm e. Ale, kan lawm e. Nupui pakhat a neih thu ka chu sawi tawh tho a. Tlem kan zawh belh leng a, tuna kan viewers kan viewers te hian tam tak chuan in helai i enge Aizawl lama timi lam Mizoram Mizoram lamah te YMA inthlan dan te engtin nge YMA hruaitu te hi inthlan dan tih vel te kha hriat an chak kan ring a keini chuan enge hmun dang atanga chuan lo hriat a harsa ta avang khan term khatah hian kum engzat nge inzawm tih te chuan in inthlan dan kal hmang te kha tlem min sawi sak la tiraw. Kan inthlan danah chuan branch kan ti a city branch bik hi tunai city branch hi 108 kan awm a, chung atanga nomination lo lut leh group atangin nomination a siam thei bawk a, tin sub headquarter atangin nomination a siam thei bawk a, a zat a awm ta. City branch chuan nomination branch pakhatin pakhat an siam thei a, group atangin pahnih an siam thei a, sub headquarter atang pawhin chutiang chuan a ni a. Tichuan chumi nomination a lut ho chu inthlanna post post by post in kan inthlang a, president atangin kan thlang thla thin a. Tichuan term khat hi kum hnih a ni a, tichuan post ngaiah hian term hnih kum li a awm thei a, a bak kha chu a ngaiah a awm thei tawh lo a. Keipawh president tunah hian term khatna ka hmang mek a, hemi zawh hian term khat ka la awm thei a, a bak chu president ah ka awm thei tawh lo a, amaherawhchu post dangah nomination te kan hmu a, kan duh anih chuan kan la awm thei zel a ni. Chutiang chu kan inthlan dan a ni e. Kan lawm lutuk e. Tuna i van chimmi kha kan van theih cio lai cu ka zum ko nain tlawmpal keimah nih ka van let ta le a thei lomi kan rak um sual ah an i thim ning cu a te khan branch hrang khan an um ve hna le mah ṭang khan nominees min kha tampi kha van chuak le mah lakah khan in a ṭha cem an timi kha ka hin a rak tling i kan pawng i a rak ṭhumi hi si. Le cun annih hi term khat ah hin kum hnih an zom le kum hnih kum hnih kha term khat a si nih hi kum hnih tu hi kum hnih nak sang i term khat a ṭuan lio si le cun term khat hnu ah hin term dang term khat dang kha caan a ngei rih i mah a dih ah khan cun in president post lo ah khan post dang ah khan a um kho rih timi kha kan chimmi a si. Kan lawm tuk i cun zawhna dang ah kan kal leh ngan meng ah cun tunlai ah tihan kan hre vek a ram a buai a Myanmar ram a buai a kan buai em em a keini pawh Mizoram lamah pawh ni se kan lo buai ve em em a mipui mipui te an ral ṭi a timi lo maw an thlaphang a an umna hmun ah pawh ni se raltlan an umna hmun ah pawh ni se engmah hi enge stress en nga ni kan ti mai aw hemi chungchang ah hian heta Mizoram lamah te an lo in an lo awm chhoh takah hian ti mai ila i. YMA hianin nasa takin in chhawmdawl tih hi kan hria a, Central lam ai mah in chuan India sorkar pawh ni se politician ho aiin tih kan kan ti ngam ang chu. Nangmahni hian in chhawmdawl vek a, hemi chungchangah hian engtin nge a hmasa bera in lo tih tluk dan te a hma khan ih tih duh lohna ang chi te ih enge do dana ang chi te kha a awm ve em? In lo tih chhoh dan Tun hnuah chuan awm lo e, dodalna hi a awm lo a, hei ka President hma hretah ram Myanmar ram hi buai a ni a, chutah pawh chuan kan thiante ka hma ka President hma kan President te pawhin nasa takin an lo ti a, chhawmdawng hna te. Tichuan kei mi kan han term thar ah kan han lut a, Tichuan hei kan han bei chho ve leh a, theitawp kan chhuah a. Keini ngaihdanah chuan kan unaute an ni a, chuvang chuan kan unaute harsatna chu kan harsatna a ni a, kan tih theih chin chinah chuan theihtawp chhuah a chhawmdawl hna kan thawh hi kan tih tur a ni a. Tin, zo hnahthlak hmun hrang hrang, khawvel hmun hrang hrang a awm te hi unau kan nih angin thisen zawmpui Chul khat chhuak kan nih angin inngeih takin awm ila, Mizoramah mang angin inpui belin an lo kal a, chungte chu YMA chuan kan tih theih chen chenah chuan an tan hian kan inhuam a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Awle, kan lawm tak zet a, chuan nikum lamah khanin USA lamah te khan in zin tih te kha kan lo hria a, video te kha YouTube ah te Facebook ah te kan lo hmu a, kha khami in zin kha eng eng ti tura zin nge in nih a chuan Waile ho Central Waile ho nen khan in zin in kan hria a, khami chu sub headquarters Waile zawk nge ka chiang chiah lo a. Waile headquarters. Khami chungchang kha e engti tura zin nge ni eng nge lo sawm cheu sawmtu in nei em tih te chuan e in va zinna ah khan eng nge in va tih deuh ber hemi chungchang tuna rambuai chungchang nena in zawm ang hian thil tih te nei em tih ve te. Chin New Year Day Maryland ah khan min rawn sawm a, khuallian turin tichuan kan thiante YLA President Ruatpuia a kal bawk a, tin Central YMA ka thawhpui kan Assistant Secretary Professor Malsawmliana a kal bawk a, chuan an zuk kal a, Maryland kha min sawmna hmun nih angin kan thleng hmasa a, chuan Indiana ah kan chhuk thla bawk a, zan hnih Indiana ah kan zu riak a, tiang chuan Kohhran hrang hrangah te hun Pathianniin min pe a, an bei ta fang reng khawp mai a, Pathianni ah khan biakinn panga ah inkhawm vawi khat ah thu min sawi tir a, kan sawi zo a, kan tlan leh ngar ngar a, biakinn dangah tiang khan min phur kual char char a, tiang khan kan sawi a, tichuan min sawm min sawmtute Maryland a kan chin unaute an nih rualin hei CBC USA Women Department te hi min sponsor tu te an nia, kan lawm khawp mai a, engkim mai kan kal man leh senso zawng zawng engmah sen ngai lovin tikhan min lo tlum hlawm a, kan chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. A min sawm chhan ber an sawi kha chu helama kan unaute in lo chhawmdawlna kan lawm em a, lawmthu sawi nan kan rawn sawm cheu ni tih kha a ni a. Tichuan khulamah pawh engtin nge hmah kan ṭan tlan ang tih te kan zu sawi khawm nasa a, meeting pawh kan nei nasa khawp mai a. Tin, khulaia kan kal chhungin min duat a, kan chin unaute leh chu mai ni lovin Mizo Society of America te pawhin min duat hle mai a. Chuan min duat rawn hi a ni ber a, kan lawm khawp mai. Kal leh pawh min ti chak khawp mai. Hei YLA President Ruatpuia phei chuan min sawm leh dawn avangin lawmthu ka sawi a tia ti lawk a ni. Khatiang khan kan program leh te ani phei chuan a ngam tlak hmel hriat kha a lo ngah bawk a. Tiang chu kan kal dan tlangpui chu a ni e. Ni e a, an sawm leh ngei turah che beisei le tiraw. Chuan in va thleng thla ta a, in thil tih Chu i lo sawi tawh ta tiraw lawm thusawi nang deuh khan an sawm cheu a. Tah chuan enge nuam i tih ber in va kal chauhna ah in hun hmanna ah maw enge nuam i tih ber chuan i Chin mite i hmuh dan chutah helama Chin mite maw tah chuan in hmu vek dawn a raltlan te ti mai ila chuan ah chutah US lamah te in kal in kal tawh ta a engtin nge Chin mite hi i rin ang an lo ni nge rin lo ang deuh nge chuan an lo dawnsawn danah cheu i lung a awi tawk em tih vel te kha. Min lo dawnsawn danah kan lung a awi, an hospitality a tha ka ti a. Tin, Mizoram A mi ten kan tluk lo ka tia kan Chin unau te chak lamah pawh ti tai la. Tahan ah te pawh ka han kal to YMA ah khan Chapchar Kut ah te min sawm a. Tin kha tuilian vak khami ṭum a ṭanpuina sem ah te pawh khan Tahan lam chang ah khan ka kal a, group nih ah khan kan inṭhen a, Hakha lam kal kan um bawk a kan ṭhian te. Min lo duat tuna nia USA kan kal te min duat ta a sawisel tur a awm lo a kan phu lo malsawmna kan dawng a kan ngai a kan lawm tak zet a tin Chin mite a bik takin leh khulaia Mizo awm hrim hrim te ka hmuh dan a inang tlang a, ka lawmna chu an taima a, chu chuan an thawhrimna rah an sengin ka hria a, Pathian malsawmna an dawngin ka hria a, tin an Pathian ṭihna a ropui ka ti a, Pathian an ṭih em emin ka hria a, ṭawngṭai an ngaina bawk a, khungte khu a ni a, chuvang chuanin mi pakhatin mi hrilh danin USA kan kal tirh hian hna kan hmu mai lo a company ah pawh mahse Mizo pakhat hi an an chhawr ta zauh a, chuta tang chuan a lo taima si a, an duh ta khat atang khan helam atanga chhuk Mizo hnahthlak hrim hrim hi chu a min duh em em a ni a tia chu chu ka ring khawp mai a, hna an tho nasa a, tin kan Mizo unau pakhatin a sawi pawh Mizorama drugs ti ho te pawh hi lo chhuk se drugs an ti hman lo ang khu lamah chuan hnathawh tur a tam a kan hnathawh hi a man thawh man pawh awm a a hlawh thawh hlawh kan hmu tha a chuvang chuan a man hla a chuvang chuan lo chhuk se chu an ti bik miah in ka ring lo te a ti hial a chutiang khawp chuan an taimakna rah khu a ropui ka ti a ka sawi tawh khan Pathian ṭihna an nei nasa a chu chu ka lawmna a ni. A lawm am e. Tunai van chimmi kha tlawmpal rih mah nih ka van kain ka van let rih lai le amah USA ah khan an va tlawng le USA an va tlawnnak ah khan hika lei hi ralzam kan ti le cuka lei hi rak i dormi a rak i dormi hna ca i an rianṭuan ning kha lawmh tuk ca khan an kan sawm ti kha si le cun an air ticket man le zeizong vialte an umkalnak siseh maka phaisa a dihmi vialte kha CBC USA nubu nih khan an rak liam pek hna caah kan kan i lawm tuk tian chim le cun Chinmi kanmah Laimi a kan hmuh dan cu a kan hmuh ning tu ngai van chimmi kha a theithiammi cu tampi kan um ko lai na ti khan van chim chap keimah nih ka duh le a ruang cu a sunglawi tuk tiah ka ruah caah khan annih cu a rianṭuan hmami an si cun an fel tuk. A zeizong tiah kan zohkhenhnak ah khin soi ding khi zeihmanh an um lo ti kha kan chim duhmi si caah khan kanmah Laimi zong hi i zuam cuahmah ko hna usih. Kan um khoika ram kan um paoh ah hin in kanmah min lawng thil sual kan ti le thil ṭhalo kan tuah sual zongah siseh, thil ṭha kan tuah zongah siseh, kanmah min lawng kha chia lo i Lai miphun, Chin miphun min chiattertu si lo khan in tu bantuk hin Mizo kan unau pawl zong tu ngai van chim bantuk khan hi bantuk i a kan hmuh reng khawhnak ding hnga le zei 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 thil kan tuah paoh ah hin ram le miphun caah mi hi tuahmi kan si. Kan um kan hoi kan hoi her zong siseh, a kan hmuh reng ti kha hngal bu khan in zei kan tuah paoh ah khan in zeitin kan ti lai Pathian ṭih bu ti khan in kar hlang cuahmah ding khan in kan van i forhfial pah fawn a si. Cun a lawm um khop me. Ta cun in va zin ta cun in lo haw le khan in kan nu sai lo nu te paoh kan lo tel ve tuah ta tiro ni kum lam ah ni kum in chiah nge in zin kha ka hret chiang lo a. Ni kum October thla kha kan zin a nia. Ni kum October thla khan US ah in zin a. Chuan Mizoram ah i Farkawn khua vel Farkawn ah in zin ve. Farkawn kha chu tun January thla ni li khan kan kal a, ni thum ah kan kal a, Farkawn ah kan riak a, tichuan CNA camp kha ni li ah kan tlawh a, ni thum zan khan khilai ah raltlan awm te kan tlawh a, Farkawn leh Vaphai leh Zawlsei camp te kan tlawh a, tin hall ah kan inkumkhawmna raltlan zawng zawng te nen kan nei a, nuam kan ti khawp mai hei Sailo nu te nen kan kal ho a, ani min hruaina ber hi a ni mai a, an in ka min hruai a kan hlim motor ah kan thianpa phei chuan ti ti tur a hria a kut pawh chhuak lo e a ti a, chuan zinpui pawh nuam kan ti khawp mai. Khami Farkawn chungchang kan luh hma deuh lawk khanin thil zawh leh lawk che ka duh chu Chin Tube Award siamna ah khanin i thu te pawh i sawi ve khan kan hria a, video te kan lo hmuh ah chuan i tel ve khan kan hria a. Kha kha eng nge hmuh dan Chin Tube kum dangah chuan US ah an ti thin ta Indiana ah tun kum ah kum kum hmasa ni kum zawk ni chu 2022 ah khan December ni 10 ah khan heta Aizawl an lo tih ve ah khan eng nge i hmuh dan Mizoram in a enge kan lo tih ve ṭhin thil dang maw? Enge function dang nen khan han khaikhin han compare ta la enge i hmuh dan hrim hrim chin chu kha. A changkang ah a ropui bawk a, khuallian nih pawh ka zak deuh rum rum a khuallian te khan min han ti a, a ropui ka ti ka ti ang ang chi function kha Mizoram ah kan nei tam lo khawp mai a, kan neih ve deuh deuh ber chu Lelte Award tih vel kha a ni a, eng eng emaw award hrang hrang te chu a awm ve tho nain tun Chin Tip Award kha chu ropui khawp mai a hlut awm pawh ka ti. A lawmawm e. Chuan keini pawn i thusawi kha kan lo enjoy a, a tha kan ti a. Chuan i thusawi reng rengah hian enge enge i hnathawhna pawh ni se, khawtlang i enkawlna pawh ni se, ram enge ram leh hnam tan pawh i thinlung tak zetin i thawk ve tih kha kan hriat avang khan keini pawh kan lo enjoy tak zet ni tih kha sawi tel ka duh a. Chuan Farkawn lamah te inzin a, Farkawn chauh lo ah pawh khanin khaw dangah te pawh Vaphai velah pawh inzin in ka hria kan lo hmuh danah maw. Khami chungchangah khan enge i raltlan in va tlawh ringawt nge enge enge engtin ka dang mi va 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 motivate turin in va tlawh ringawt nge engtin nge in va tih deuh ber tih kha. Umm nia raltlan te dinhmun hre turin kan kal a ni ber mai a, enge an dinhmun te tin kan va fuih ve a ni. Khua leh tui tha helai an awm chhung chuan ni turin khawtlang inkaihhruaina te pawh zawm tlang a, thil tul ang anga inpawh taka awm tur tein kan va fuih ve a, tiang chuan keini pawn a kan en hran lo thu te, tin thil tha lo lampang te ti lo tur tein kan va fuih a ni e ber mai a, chu chu kan tlawh kual chhan tin harsatna an neih te pawh kan zawt ve a, chung te pawh chu min hrilh a, a thei ang anga an harsatna te solve tur pawhin hma kan la a, hei tunah pawh sorkar ah kan haw thlak ve leh khan khilai a bik takin Farkawna harsatna electric chungchang an harsatna te pawh minister ah kan thlen sak nghal a, tiang khan hei vawiin tlai thleng pawh khan kan minister te pawh telephone in ka la bia a ni. A lo ropui khawp mai. Chuan a an harsatna vel te kha in va zawt a chuan in eng tawk kan chin fel in chin fel pui a tiraw i sawi deuh khan chuan electric kha chu i sawi tawh tho a eng emaw thil dangah harsatna an neih an sawi te awm em eng harsatna nge tawh deuh ber? Harsatna an tawh kha chu ei leh bang kawnga hnathawh tur ang chi te pawh a nia, chung te chu khawtlang hruaitute yma te leh kan VC te nen pawh lo sawi ho zel tur te pawhin kan inchah a, tin kan khawtlang hruaitu a bik takin keini chu yma kan ni angin yma lam te kha a thei ang ang a lo tanpui tur te pawhin kan ti a, hnathawh tur te pawh lo ngaihvenpui theih dan a awm chuan lo ngaihvenpui tur te pawhin kan ti a, tin an lo ngaihvenpui nual a, a thenah phei chuan Zawlse te phei chuan ar vulh turin tute emaw kal tlangin ar no te te an lo pe a, tiang khan a thlawnin khatiang te kha an lo vulh pum tur te khan ruahmanna te an lo siam sak a, chutiang chuan thil hrang hrang kha an lo tih sak ve a ni. An yma hruaitute leh kan VC lam te raltlan buaipuina kawngah an lo tang khawp mai a, a lo awm pawh kan ti khawp mai ringaiin an harsatna duhthusam chu ni lo mahse an harsatna tam tak chu an lo solve sak ve te pawhin kan hria a, chuvang chuan a lo awm kan ti. A lawmawm e. Thil ropui khawp mai. Chuan tuna van chimmi kha tlawmpal ka van deuh ti lai i khual an tlawnnak kha CBC USA nubu lei kan ti lai cu ti. Kan nu Sailo nu te he khual an tlawnnak kongkau kha van chim i Farkawn lei zongah siseh khua hranghrang kan ti lai cu ti hika lei rak i dormi ho an umnak ah khan camp ah khan an va tlawh hna le makhan in zeithlah an harsatnak zeithlah an chambaunak an herhmi te hna kha an va hal hna le an theih tawk khan in anmah nih an si khawh chung khan an i zuam i bawmhnak a pek khawh an i zuam i cun a bik in meilei zongah meilei kha an chambau deuh ca khan tu zongah minister te pawl he zong kan i chawn peng ti kha kan chim ko le mah amah nih khan in ti khan in anmah nih an si khawh tawk khan rian lei zong siseh pawcawmnak ei kawlnak zongah khan in an si khawh chung in ar lei hna in anmah an umnak cio i uai le ho branch ho nih khan in an rak tawlrel piak hna timi kha a kan chimmi si. Chuan tikhan Camp Victoria lamah te in kal ta tiraw CNA, CNF, CNA camp ah khan in kal ta a tah chuan enge hmuh dan ve hrim hrim chuan anmah nih hotu nen te khan in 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 pe ve thei em enge i hemi chungchang hi enge maw in sawi te a awm em mipui hriat mipui hriat a han puan zar tur ang chi te kha. Ya thil tam tak kan sawi a, meeting te kan zu nei a, hotu lian zawng zawng chu an kim deuh vek a, chuvang chuanin a lawmawm ka ti tin a hmasa ka sawi duh chu an camp kha a ropui ka tia an lo inbuatsaihna kha a nasa khawp mai a, chuvang chuan kan fang a, kan tum dan kha chuan tukṭhuah kan ei zak a kan kal leh mai ang tih kha kan nia. Mahse, an tukṭhuan ei mai lo khan an hmun hrang hrang te kan fang a, tin kan inkawmkhawmna pawh harsatna eng emaw te an lo sawi ve a, kha medical an hospital te kha an han bawm chhia te hi ka rilru an nak khawp mai kei pawh a tha a tin dam lo ten an pan nasa a, keini Mizoram lam Farkawn te khilai Vaphai te leh a chhehvel Damlo te pawn an lo pan nasa mai a, doctor te an thiam bawk si a, chuvang chuan ka ui khawp mai a, khilai an bawm chhiat sak te engmah chu kan sawi theih a awm si lo va, pawi ka ti a, chuvang chuan khilaiah tul anga eng nge ni damdawi te pawh thawn luh dan te kha kan sawi tui ve khawp mai a, amaherawhchu tun dinhmunah chuan tih leh theih a ni leh ta hrih lo va, kawng thar te pawh Pathianin min la hawn sak zel tur a ngai ila, kan tangtlang zel ang a, kan unau te an ni miau a, eng harsatna an tawh pawhin an harsatna chu kan harsatna a ni tih kan hria a, chuvang chuan puih zel pawhin kan inhuam a ni. Tunah khan kan sawi tawh tho a khan Victoria lamah khan in kal leh lo lo ta ila tiraw. Kan hriat vek angin tunah khan Victoria i post ve ho khan in ti mai la an rawn bawm a tikhan mihring te kha thi an awm a i mihring sipai ho te maw sipai ho te kha thi an awm a chuan Farkawn lamah te khan bomb te kha tla a chuan eng emaw i vehicles motor vel te kha eng a fuh deuh dik thawm te kha kan lo hria a khami chungchangah khan India sorkar central sorkar khanin kan ram kan ram chungah a tla lo khan ti mawlh mai sia mahse engin YMA ho te eng emaw MHCP te MOP te maw a ho insuihkhawm khanin thu te in ti chhuak tih kha kan lo hria a khami chungchangah khanin thu chu in ti chhuak tawh ngei a engtin nge eng pawh bawhzui in tum dan action lak action lak in tum dan chuan thu leh te hi awm tawh em tih vel te chuan engtin nge in tih zel dan tur in hmalak zel dan tur kha min lo share thei la kan lawm ngawt ang. Nia, bawm kha kan sawi kual ve leh deuh ang a, a tla ngei e tih lai kha chu keini chuan kan va proof thei lo a, kan group hruaitute ka hriat ve leh khan lo finfiah ula a theih dan danin kan ti a, tichuan kan group hruaituten keini chuan Mizoram chhungah tla ngeiin kan hria an ti a, tichuan a chhan chu kha Mizoram motor ngei pawh a deng a, a siper emaw siper lo emaw lam a ni lo a, bomb a ni miau a, bomb tlak avanga motor kha a windshield te pawh chhe vek a nia, a chhungah khan mihring lo awm chu a thi ngei ang tih kha a hriat theih a, chuvang chuanin Thuchhuah pawh kan group hruaitute nen kan inbia a, khilai tuipui ral khan a rawn chhuah ta vat a. Tichuan keini kha program pawimawh kan nei avangin a tuk maiah kan meeting thei lo va, chuan kan hman veleh NGO Coordination Committee kan ti a, hei nichin a sawi ang khan YMA, MHIP, MOP, MZP leh MSU te intelkhawm kan ni a, chuan meeting kan nei ta a. Thuchhuah kan siam a, kha kan thuchhuah chu in lo hmuang a, kan dem thu te, pawi kan tih thu te, kan tawrhpui zia thu te kan tarlang a. Chu mi piah lamah chuan kan kal zel na turah chuan tuna in thu kan buatsaih mek a, Union Home Minister Ministry ah Union Home Minister hnenah kan lungawi lohna Mizoram te min tih thlabar dan, mipui min tih thlabar dan, India khua leh tui kan ni a, helaia Burma sipai tena min tih ralmuan lohna, min tih mang anna lai hi tunah khian feh pawn feh ngam lo a ni. A lo tla leh ang tih an hlau a, chuang chuan khilai a chheh vel mipui te. Chumi chungchang chu tuna in thlen kan tum a, tun ni 16 tlaiah hi chuan chawhnu lamah hi chuan Governor kaltlangin kan theh luh theih tawh kan inring a, kan inbuatsaih a, kan committee ni kha Friday a ni a, chuan hei Saturday leh Sunday a karah a tla a, chuan chuan Monday ah signature te President theuhin kan pe kual ang a, tichuan chawhnu dar hnih velah chuan kan theh lut thei tawh ah kan inngai. Ok, a lawmawm hle mai a, chuan khami chungchangah khan entir nan Central hianin enge engmah thawm lo nei lo ta se ti mai la thu le pawh ang khan in duh ang khan in thu le pawh kha awm lo ta ang sengin an thu le kha kan duh ang lo ni ta lo lo ni lo ta se in duh ang in lo tha tawk lo ta se engtin nge bawhzui tum dan deuh te in nei? Kha kha chu a hran pai in an la siam chuang lo action plan hi maw. Chuvang chuan committee zel hian nia NGO coordination ah chuan committee in tha tih angin a la thlir anga an thu kan han ngai chang ang a maw khatia action a awm lo anih chuan. Tin kan sawi ang khan a sorkar lamin a a tla lo an tih ringawt a kha kan mi leh sa ten tla ngei an rawn ti bawk si a khilai bawr a awm ten. Tin thlawhna te pawh khaw chungah a rawn thlawk vut e an ti a, khatiang te kha a ni a. Chuvang chuanin action laiah kha chu keini chuan tih thui lutuk theih kan nei lo na chungin kan lawm lo a, kan lungawi an hmalakna kan lungawi lo anih chuan kal zel dan tur chu pawl committee khan a la sawi zel ang chu. Ok, kan lawm e. Tunai van chimmi te kha tulio khan Victoria i a ralkap ho nih sac ralkap ho nih an van bom an van thlak mi le an van kahnak dohnak kahdohnak an van tuahmi kongkau kha kan van hal hna i mah khan in India ram chungah khan in hika le India le sipai ralkap pawl nih khan a tla lo tikah a hmasa ah khan in YMA pawl nih kan duh lo tikah cathanh an chuah hnawhmi hna kha a lehnak ang deuh khan in an van ti a tla lo India ram chungah a tla lo ti kha an van lehnak hna si ca khan tu ah hin YMA le phu nga i fonhmi nih kan hika i tlangcung i bu hranghrang nih ka ti lai cu phu nga i fonhmi nih khan an i hmuh khawhmi an tonbiaruahnak an ngeih hnu in cathanh an chuahmi kha a tla ngei ko le mah hihi action na kan lak piak ngai ti bantuk deuh in cathanh an chuahmi kha tu ah hin Home Minister India Home Minister mah ka sinah khan in ca kuat timh si i tu hi an buai an buai deuh rih ca khan a van i ral a van i relrem deuh rih lo ca khan nikhat ni thaizing nikhat ni nikhat ni khan in kuat an timh i mah hi tlamtling tlamtling khawhnak ding le kai an van kan biapi an van kan chiah piak khawhnak ding khan mah ca khan ca hi kuat an i timh le si kuat chung ka hin an rak i zuam ve le mah pin ah cun tunai kan van halmi cu tahchunhnak ah mah khakha central sorkar central le cozah nih khan te mah nih khan in rak biapi tuk ah khan rak chian hlah selaw nu nih khan rak in ret hna hlah selaw zeitindah kan tuah nan tuah ning si lai ti kan van hal tikah khan mah ka cu zeihmanh chim duhmi cu um rih lo natein kan duh ning ah kan leh lo si khan cun kan pumhnak kan nei ṭhan te lai i kanmah nih plan zong kha kan siam ṭhan te lai ti kha an ka lehnak a si. Central Waime buat seh khan Waime Bangladesh zohnahthlak te thlavang hauh phungkhawm na hun kha nichin tunkum ah tunkum chung ning ka hria. Khami kan hman na cungcang kha engvang a hmang nge in nih a eng thlavang hauh na chan kha engvang a thlavang hauh nge in nih ti kha le khami in buatsaih na chan cungcang vel kha maw in buatsaih na chan vel kha hmasa in in sawisak la. Nia, thlavang kan hauh na chan kha cu kan unau te Bangladesh ah harsatnak an tawk a, KNF te le Bangladesh sipai te in harsatna an nei a, an inhmuh thiam lo a. Chumi avang chuan nunau tam takin an tuar a, zanlai ah te sipai Bangladesh sipai ten an ko chhuak a tiang khan a then puak phur ah te an hmang a, chumi mang ang chu an lo ral tlan a, kar hla tak ngawpui tam tak chawlhkar khat zet kal ah te an rawn kal a, eitur mumal pawh nei lovin chung te chu Kan BSF ten kan ram an unau te awmna in pui rawn pan a rawn kal te an lo dang let thin kha kan rilru a na a. Tichuan Pastor pakhat phei chuan nunna chan phah ta a ni, an lo dang let leh ten. Chumi rilru na kan lungawi lohna chu kan lantir a. Tichuan India sorkar ah kan lungawi lohna te pawh memorandum kan theh lut a, tiang chuan tin kan sorkar pawh a theih tawk a chhuah a, chumi piah lamah nasa leh zual atang tur ten kan han fui kha nia khami nia kan thusawina te pawh tichuan kan sorkar pawh kan lawm khawp mai a, a tuk mai a kan minister pahnih te leh kan mla thenkhat te parva hmun va thleng nghalin tiang chuan raltlan te harsatna te an va enpui nghal a, tanpuina eng eng emaw te pawh thawmhnaw te leh eng emaw tul ang ang te an va pe a, kan lawm khawp mai a. Tiang chuan keini ngei pawh kan sawi ang khan a khami ni hun khawm nge pawh kan sawi kan kal dawn e kan ti a, tichuan hei ni 17 hian kan va kal dawn a ni Central YMA pawh. Bangladesh atanga Mizoram a lo luh tum kha an lo dang nge? Khui. Bangladesh atanga Mizoram a lo luh tum kan Zohnahthlak unau te khan lo dang a. Tuten nge? BSF in khauh takin an lo dang a ni. Lo thleng tawh te pawh an lo nawr kir leh a, eitur nei mang lova hnim hnah te changel te ringa kar khat vel an awm hnuah an lo thleng a, an han dang kir leh chu kan thisen zawmpui te an nia, kan rilru a na ngawih ngawih a ni. Mizo mipui te hi kan rilru a na. Mizoram ah thlamuan thlamuang taka awm turin hlauhna karah an rawn tlan chhia a, chuti chunga an lo thleng a an rawn dang let leh kha chu keini chuan hmuh har kan ti a, tawrh har pawh kan ti a ni. Chuan memorandum kan theh lut tih te kha khami chungchangah khanin enge tunah hian thu leh tawh em tawh em hmalak tum dan te. Engmah la awm lo nin kan hria a, kan la bawh zui zel turah kan ngai a, tichuan amaherawhchu tuk tukin khan mi 65 zet chu kawng kual hla takah tangin an lo lut tih min rawn hrilh a, kan lawm khawp mai a, tunah hian Vaṭhuampuiah an awm mek a, kan YMA te, kan YLA te pawh a ni ang a, chuang chuan eitur te an lo siam sak a, Mautlang atangin Vaṭhuampuiah an insawn phei tih tlaiah khan kan hria. Awle, anih chuan khami kan hemi function ah khan maw i sorkar enge YMA Central YMA office pawh ni se sorkar office hrang hrang kha khar tih te kha kan lo hria a, chuan Office tam tak te kha inkhar ni awm in kan lo hria a, khami hmunah khan zaithiam te Vanlalsailova te maw ti mai lai heta Mizoram a keimahni Chin mi nan hriat theih turah chuan tikhan zai te kha kan lo hmu a, tah khanin ei tute nge lo telpui ber cheu nangmahni in sawm chhuah nge mahni a lo tel ve an ni. Chuan khami ni a insum hman insum hmuh khawm zat kha a tlangpuiin in hriat danin maw chuanin in man chhuah dan te kha engtin nge in tih tih vel te kha min lo sawi zau sak deuh la tiraw. Nia, khami ni khan keini chuan Mizo mupui a the piang kal turin branch tin te lo sawm ro kan ti mai a. Tichuan mahni veng theuh ah tlang au an au a, tikhan lo kal khawm kha a ni mai a. Kan beisei loh takin khami ni kha political party ten an party office hawn ni tur an lo ruat deuh vek a ni. Hunpui Christmas leh kum thar in vuak vet ah office khar khami hawn ni tur kha an thulh phah deuh vek a. Kan hriat chian ah chuan mnf party in an thulh a, Congress in an thulh bawk a, zpm in an thulh bawk a, khang kha party lian thu kan hriat chu a nia. Tin, MIMA kan tia Mizoram Merchant Association te pawhin dawr khar a kal vek tur khan an lo inngen a, dawr te chuan khar vek lo ang a, amaherawhchu engemaw zan lo kal a, tanpuina te pawh min rawn pe a. Tiang chuan office tak chu khar a ni lo a, amaherawhchu office atanga rawn chhuak a khami hun rawn hmang kha engemaw zah kan sorkar hnathawk te pawh an awm a. Mipuite min thlawpna kha kan lawm khawp mai a, tanpuina pawh kha kan nia tikhan a kalkhawm te ah bawm te kan han dawh a, khami ni khan nuai hnih sing sarih zet a tla a, a zat chiah ka hre ta lo a, nuai hnih sing sarih leh tlem a ni, chung chu a tla a, tichuan saw lamah nia hei chu kan kal phei pahin kan keng anga a tul angin a hmunah an mamawh dan a zirin kan tlawh anga kan pe zel ang a. Tiang chuan a hma khan Central yma in cheng nuai hnih keimahni pawisa atangin pek turin kan lo sanction tawh hrim hrim a. Chuvang chuan hmar chu vawi khat a hman zawh vek kha a tul lo a, lo kal zel tur te pawh an la awm ang a, tin harsatna pawh awm zel ang a. Engemaw chen cheng nuai thum vel keng pheiin tunah hian kan kal phei dawn a ni. Lawmawm e ropui khawp mai. Le van peh ding na nei ma donghnak sen chu kha sau pah cang te. Ti han hun ṭha tak min pe a kan lawm tak zet a. A bikin soi belh le ka duh chu. Hetiang hianin enge ral ṭha tak sipai sipai ho enge sipai ho rorelna hnuaiah maw mipuite ral ṭha taka awm helai hmunah hahdam tak leh thlamuang takin kan awm theihna hi nangmahni yma te enge organization hrang hrang te maw chuanin a sorkar pawh ni se Mizoram sorkar pawh ni se inchungah kan lawm tak zet ni tih kha sawi kan duh a, keimahni mihring te hi chuanin kan rul thei dawn lo cheu a, engtik mah engtik hmunah mah kan rul thei dawn lo cio a, pawisa lamah ni seh engtin mah kan rul thei dawn lo cio amaherawhchu engkim ti thei kan Pathian zawkin an rulh ngei cio a, a let tam taka mal a sawm cio hi kan ring takzet a ni ti kha sawitel ka duh a cun kan hun kan tih tawk hma in tlem Laiṭawng kan ing lo a ngai thusei kha. Tunai a kan chimmi kha nai i an tuahmi Bangladesh lei kan unau Bawm le maw Bawm pawl kha mah khakha a rak ra dingmi kha Mizoram i van i dor ding a ra dingmi pawl kha an rak BSF ho nih khan an rak senh hna lo i kan ti lai cu an rak kham hna i lampi hna khan a thimi hna kha an rak um hna le rawlṭam ruangah a thimi hna an rak um le mah khakha YMA nih thawngpang kan theih tik khan an duh lo tuk caah khan zeitin ka ti la anmah an thlavang hauhnak kan ti la te rak au kanhnak khan i ka hin Aizawl ah khan in function ngan ti kha an tuah le minung zong kha a kalmi kha kan tam ngai le cun mah ni kha i tu kum thar kum thar deuh kha si caah khan in office a kalmi ca zong ah siseh public lei bantuk rianṭuanmi ca zong ah khan in an office on ni sela cheu ka cu a rak i ṭhulhmi zong kha an tam ngai mah caah khan mah kha function i van i tel ve ding khan in le cozah rianṭuan pawl zong nih khan an van telpi ngai tam hna. Cun MLA pawl zong kha an mui kan rak hmuh hna maka video ah khan hlasak thiam pawl nih siseh anmah Central YMA pawl nih khan maka kha an van tuah sermi le an van buatsaihmi kha si le le mah caan ah khan phaisa a chuak khomi kha tu zong ah hin va kal an tim le va kal i bawmhnak va pek le mah hlan hrimhrim ah khan maka bawmhnak lo mipi ṭang i bawmhnak kha bantuk i dawh a si hlan ah khan donh a si hlan ah khan in anmah YMA hrimhrim nih khan in kanmah lei India lei in 20,000 20,000 kha mah kha va pek va pek ding khan in tangka kha an rak an rak zeitin ka ti an rak timh cang an rak timh cia te khan an rak chiah cang le natein anmah nih khan a herh ning khan in kan va kal tikah kanmah nih a hmun kan zoh tikah khan a herh ning kan tawlrel le cun cakuat zong kha an rak pek cang le sorkar lei ah khan cozah lei ah khan cakuat zong kha an rak pek cang natein thu leh le kha bantuk lehnak kha cu a um tuk rih lo caah khan in hma zong kan lak zel la rian a si khawh chung kan ṭuan la le kan tuah la timi kha anmah nih an kan chimmi ka si. Le i hun chiat tak kar ah income na hun ṭha min pek avangin kan lawm tak zet a. A tawp ber atan chuan milo entu te kan viewers te maw an lo share tura i enge i duh thu i mipui te cha duh Cah kha min suisak le chuan kan hun kan ti tawp dawn nia. Ka lawm e. Nia, vawiin ah hian ka sawi duh chu ka sawi fo tawh angin Mizo hnahthlak te, Zofa te hi hmun hrang hrangah kan awm darh a, ram hrang hrangah khawvel hmun hrang hrangah chutah chuan kan tamna ber leh kan awmna kan hmunpui ber chu Mizoram a ni a. Chuvangin kan mangan te, kan lungngaih te, harsatna kan tawh te chuan kan inpui kan pan tur a ni reng a. Chumi avang chuan hei tunah pawn rawn pan a, heng harsatna kan tawh te hi keini chuan theihtawp lo chhuah zel yma chuan kan duh a, inpumkhatna thuk zawk, inzawmna thuk zawk neih hi kan duh a, chumi avang chuan inthlahrung lo ula ka duh a, tin chumi piah lamah chuan keini pawhin a kan tih theih tawk kan tih ang bawkin nakin hun kal zelah pawh Zofate hmun hrang hrang a awm te hi inpumkhat ila, rorelna hrang ram hrang a awm mah ila kan hnam ah chuan hmun khat kan ni a, thisen zawm pui kan ni a, kan in unauna hi ti nghet sauh sauh ila, tin ka sawi duh leh ka sawi fo tawh hei kan kalna piangah US ah pawh ka zu sawi zel chu hnam hrang hrang Chin te a ka ti ang khan Hualngo te Ral te te kan ti ang chu chhakchhuak te pawh Hnam hrang hrang kan nei a, tawng hrang hrang kan nei vek a, chumi piah lamah chuan kan inpumkhat leh zualna atan Mizo tawng hi kan common language ah hmang thei ila, thiam vek ila, tichuan kan keimahni hnam bil tawng te a kha chu kan hre vek ang a, chu chuan Mizo te hi thuk zawkin min intipumkhat ang tih ka ring tlat a, chumi tur pawh chuan vawiin min thlirtu zawng zawng te hi kan sawm duh chu a, kan common language hi hre vek ila thiam vek ila common language ah Mizo tawng Lusei tawng kan tih hi thiam ta ila chu a va hlu leh zual dawn em tih te kha kan insawm duhna a ni a. Vawiin ah hian unau kan nih angin i inpumkhat zel ang u tumah in ensan deuh ila harsatna nei te pawhin keini a bik takin Central yma te rawn thlen zel rawh u kan tih theih chinah chuan kan lo pui zel ang cheu tiin ka sawi duh a ni e. Kan lawm e. Kan biaruahnak cungah a vial khan kan donghter rih lai i a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran.